Sanibonani molweni namkela ku-SRC-TV ngesiXhosa. Uthumeke ke guys ubhizi wenzela umyenakhe isidlo sasekuseni. Umyenakhe ke ubhizi yena uphithela phezulu uthetha head into yoba yeyi, hayi indlela endi-excited ngayo ngonyanam omtsha. Uthi ndithe xa ndimbamba ndandaziva uba yeyi ndikhululeka apha ngaphakathi. Uthi intle mani le nto ndithe ndisawuyithutha ndayibiza ngoojambase yavele yancuma ndabona uba tyhini nezinyanya nam zindincumele njengangoku. And ifana nolikamva owayemncinci ke le nkwenkwe. Kwa imbeleko ndizawuyenza kungekudala. Uyatya ke guys, akajonganga noba uThumeka uziva kanjani ngayo yonke le nto ayithethayo. Ngelingeni ke uThumeka ude wabuza uba ke inoba sizoba naye nini ke ngoku thina wethu umntana. Okengatsarhanga ke guys, uHlathi uvele wathula engaphenduli. Wabuza omnye uba ndithi nini, yathi makwabo uthetha ukuthini ngoku. uThumeka amkhumbuze ngoba kaloku besinee-plans. Kanye ngale mini kufika ngayo Lazarus apha besithethe ngento yoba thina sizokwenza owethu umntana. Ethi oko ububhizi undikrakraza apha, undikrakraza ngento idibanisene nomntana. Ubundikrakraza because kanti ubudaniswe yinto yoba ubavumile ingengowakho. Hayi ke uHlathi esimaziyo ke guys uthe ngowam kodwa ke ngoku khange abe nasisi. uThumeka uthe kulungile ke masibuyele kwii-plans zethu ezi za-before kubekho lo phantsi phezulu esikuwo njengangoku. Kuvele kwakhala ifowuni ke guys uHlathi engekaphenduli. uThumeka ubengamxelela uba hayibo sisathetha. uHlathi wathi ngaba bantu bethenda endishotlistwe kuyo, waphaka wamshiya kanjalo ke guys. So uthi umzakhe ubonakele encokola ke ngoku noThandeka kwakhona ke ubhizi ke ublame uZoleka ke. Uthi uZoleka uyenza kanjani into enje kum because uyandazi uba lo mtshato utsho into engakanani kum. Ndiziva ingathi ndincatshiwe and ndahlazeka kuyo yonke le nto kuba kaloku kufuneka mna ndivuye. Andazi xa kutheni ndivuyela imimangaliso yabanye abantu. Mna kuthiwani ngeyam intlungu yonke le nto. Utheni into uZoleka endenza le nto nje? UWes ke sisandofumana noZoleka. uThandeka ke uthe eyi ndicela uke ndibe honest kuwe. Akekho umntu okuncatshileyo limisi. uHlathi khange atshithe. Lo mntwana wenziwe uZoleka noHlathi besatshatile. Uthi uZoleka makathini egulelwa ngumntana? Amyeke umntana wakhe abhubhe kuba kufuneka agogose wena nendlela oziva ngayo? uThumeka uthe khange ndiyithethe ngaloo ndlela. uThandeka uthe kodwa ngendlela evakala ngayo, ewe ndiyavuma uZoleka uxokile kuba uyazi uba uzoziva kanjani wena mhla uva into yoba umntana kuthiwa ngokaHlathi. Ethi ke ngoku le nto yonke ebeyenza nje uyenzele wena, ezama ukhusela wena nee-feelings zakho kuyo yonke le nto. Oko ke ethe mekenxile guys ke uSoyintombi uMathanzi ke umxelele inyani emvusa nasemaqandweni because akamblame uHlathi, ubleyima uZoleka kuphela, of which nyhani umntana bamfumene besatshatile. Akasabali nobala ke ngoku sisters, qha nje ufuna ukuphusha iblame. And then yena uHlathi ke ubhizi ke usithetha namahlathi akowabo ke. Uzama nofowunela uZoleka akamfumani ke, ifowuni ayingeni. Eli menqi ke lungitsiki lithi ngumthetho wakhe ke lo, uyathanda uyinika uVeronica ifowuni yakhe. uHlathi uthi ndiyayibona le nto ayenzayo uZoleka, ufuna ukundohlukanisa nonyana wam, ufuna undivisa laa ntlungu nandimfise yona noThumeka ngoqhawe. uNtsiki uthi uyabona Mthetho, ndiyixhase kakhulu ile yoba uphinde wabe ngoku ubhijelene neli phimpi kwakhona, kodwa ke andingeni ndawo khona kunjalo. Kodwa umntana yena unegazi lethu, kufuneka asebenzise ifani yakwaMabandla, angqineke noThulane esithi makuyiwe Home Affairs kuyoqala kuyotshintshwa i-birth certificate yomntana, akunike nelungelo lokumbona umntanakho nanini na xa ufuna. uNtsiki uthi ndivumelana nawe ke futhi ke bhuti. Sithi ke uZoleka futhi akasosikhukukazi, makabuye laa mntana azokhuliswa nguLimise apha. uThulane uthe kodwa ke kuqala kufuneka kwenziwe le affidavit eHome Affairs plus neleta esuka kubantu abadala bakwaMabandla. And uba usisi unengxaki nezicelo zethu ayongxaki sizawudila naye thina negqwetha lethu. Hayi ke uHlathi uye wathi ayifuni igqwetha ke le into, ndizawudila nayo ngendlela yam. Lilonke ke guys, kusekude apho kusayiwa khona, kusazawuliwa ngoba avumile. Enkosi, ndicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.